mas kho siab tiag tiag li os lawm. Pom tej no mas nco txog neej thaum ub tiag tiag li os. Tej pob kws ces ntau li ntau puag pem tej no. Siab li siab puag saum tej no, pos pos huab no no mas kho siab tiag tiag li os lawm. Pom tej no mas nco txog neej thaum ub tseem me me tiag li os lawm. Mus rau tim txoj kev dawb dawb no dhau plaws puag sab tom ub sab tom, yuav mus nrog lawv ev pob kws. Ib pliag mus li cas no mam li rov qab yees rau cov me phooj ywg sawv daws tau saib na. Caum caum nrog peb mus ev pob kws seb zoo li cas. Kuv tus phooj ywg wb tuaj mus nrog lawv ev pob kws na. Tiag li os, pom tias kuv tuaj ces ib ce ces no no tshee tshee. Kuv tus phooj ywg tseem pais tso zis, ces nyob los tos kuv tus phooj ywg los mam li pais na. Caum caum nrog kuv tus phooj ywg wb mus nrog lawv ev pob kws seb zoo li cas na. Paj nroj tshiab no peb caug tawg los yuav txog peb caug tiag tiag li los kho siab tiag tiag na. Zoo nkauj tiag tiag li os. Pom tej no mas kho siab tiag tiag li os lawm. Txhua txoj kom ntws no txias zias, me nplooj pob kws ces cov mos nyoos xwb os. Zoo nkauj tiag tiag, tej roob ces kho siab zim xwb, puag tim tej tim puag tej tim. Zoo nkauj tiag tiag, kho siab tiag tiag lub neej no. Nyob li no xwb thiaj li nyob tau kaj siab lawm. Pom tej no ces rov rov nco txog lub neej thaum ub tseem me me es cov laus niaj hnub thiaj yuav mus ua teb lawm. Kho siab tiag tiag. Ua no koj nyob tom pob tw xwb wb tsis noj mus kuv ua no tiag, tuaj koj kuv ua pob ntseg ces txias tas li os lawm. No tiag tsis paub hais li os. Qhov ntswg liab tag. No tiag yom. No tshaj plaws li lawm. Twb tau mus txog hav teb pob kws no tseem tshuav deb tsawv tab sis mas wb nres thaij ib qho me rau nej saib. Kev tiag tiag, tej teb no ces lawv ces ua ntau tiag, tej ntawd lawv tau ntais soj yom. Cov ntseg no tsis tau ntais soj. Ntau tsis pom pob kws lawm. Ntau tiag, tej dawb vog no ces yog teb li teb puag tim tej tid. Cov twg yog tsis muaj teb cov ntawd ces qub teb yom, ntseg lawv los ntseg xyoo os. Lub neej nyob ua teb ces yeej zoo no na. Ua teb no los kho siab li. Pom tej tauj no ces nco nco lub neej niaj hnub mus txiav tauj los pub nyuj. Ua no tiag li os maiv. Hais li lawm, sim tau tuaj txog ces tau tuaj li no. Lawv twb ntais lawv ib co ev pawg lug no. Lawv tuaj ua teb no ces lawv pw kiag no xwb. Lawv thaj teb ces yog thaj no na, peb twb tuaj txog los. Sab tiag tiag, nyuam qhuav tuaj txog no. Tseem yuav mus ev pob kws. Ces ev coj los hliv rau ntawm cov hnab no. Pob kws zoo nkauj tiag. Dab tsuv. Puag no puag tod. Puag tid puag tid. Tuaj txog ces yuav pais ev pob kws. Nrog niam tais, nrog lawv mus ev pob kws, niam tais los pem no, niam tais. Tuaj nrog tus niam tais no mus ev pob kws na. Tuaj xyaum mus ev pob kws, tuaj pab lawv ev pob kws. Tuaj pab ev pob pem no los na. Tuaj txog lawm, tuaj nti na. No ces lawv ev pob kws xua tsheb ev no xwb tod. Cov xua tsheb ev los xua tsheb ev, cov xua kab taw xua ev kawm los kuj xua ev kawm. Los cov pob kws los twb muab ntais tag ces hnub no peb tuaj ev xwb os. Tuaj pab lawv ev pob kws ib hnub na. Puag pem tej pem. Pob kws ntau tiag tiag. Hlub, pab tsi os? Ev pob kws. Hnub no pom tus hlub ev lub kawm xu siab kawg a. Hnub no pom koj ev kawm. Hnub no pom kuv tus phooj ywg ev kawm yuav pais ev pob kws na. Pais. Ua cas nkaus tshuav ib lub pob kws tom lawv tau ntais los ntais no pais. Ev lub kawm loj kawg. Pais hlub. Nrog peb mus ev pob kws na, cov no twb yog txhob txhua tus. Peb ev pob kws ces no xwb os. Peb tuaj txog ces lig lig wb tuaj txog kev, wb lub tsheb tseem tuag tom kev ces muab tsheb pov tod ces lawv los tos wb ces tuaj txog twb lig lig os, twb 10 moos os. Nrog peb mus ev pob kws ua ke na cov me phooj ywg. Pob kws ntau tiag tiag. Cov no ces mam li xuas hnab ntim ces xuas los cas thauj pais. Kiag tod. Nce tuaj xwb, tub sab tag npaum no. Yog tseem ev pob kws nce tuaj xwb no yuav cas. Mus qhov twg na tub? Nyob tom no. Sab tiag tiag. Pob kws mas ntau tiag. Pom tej pob kws no mas kho siab tiag tiag. Nco txog neej thaum ib ev pob kws dhau. Hlub, puas sab? Twb tsis tau ev twb sab sab. Tuaj nce toj na tuaj sab xwb. Ces ev cov no, peb ev cov ntim hnab no na. Ces peb ev cov pem los sim saib tsam ib pliag ces. Peb ev cov pob kws no. Ces peb ev cov pem mas. No peb ev pob kws, ev kiag hnab no. No peb ev pob kws. No peb ev pob kws, ev kiag hnab no pais. Nrog peb ev pob kws ua ke pais na. Ev kiag hnab tsaj no. Kho siab tiag tiag. Nyob nyob rov qab tuaj ev pob kws no mas cas sab sab thiab hos. Nrog peb ev pob kws ua ke os. Ev peb no nrad na. Thaum ub peb mas tseem khwv tshaj no. Thaum ub peb lub neej mas tseem ev pob kws thiab khwv tshaj no na. Phem li os lawv kev ntxhab ntxhab. Ces pob kws no zoo kawg, tsis muaj tsis laib ntais, laib ntais thaum no tsis tsaus nag mas tsis tuaj pwm mas laib nyob ntau heev. Ua pob kws mas sab sab tab sis mas yog lawv yuav no laib nyob ntau kawg na. Kuv tus phooj ywg ces ev tsis tau ib hnab ces tseem muab qee ib qho pem, nws mam li ev lawv qab los kuv ev los ua ntej. Txog, yuav muab hliv rau hauv cov no na, lawv mam li xuas tsheb thauj na. Rov qab mus ev puag saum ub los. Tau kawg, thaum ub peb ua ib lus 900 tau ntau ib phav, twb laib ntau thiab. Yog no nej ua no mas ib lus 400 mas ub haj yam laib ntau. Pob kws no tsuas tsaus kis lus. Thaum ub peb ua yog tias lam ib lus 200 sis 100 ntshe. Ntais thaum ntawd mas ntshe peb twb laib muag thaum ntawd. Cov li. Muab kuv lub. Ib tsam yog yog. Ev pob kws. Dab laug raws koj ev los. Ev pob kws. Kuv tus phooj ywg ces, kuv me aiv ces nws ev ib nyuag nta no. peb ev pob kws ua ke na, npawg Thib ev pob kws ua ke. Hlub, tij no puas sab os? Sab, mus tsev niam tais lawv tsis tua qaib ntim su mas tsis. Wb tuaj ua zog kom niam tais lawv tua qaib ntim su xwb. Pab kuv tus phooj ywg tus niam tais ev pob kws ib hnub ces tag kis wb yuav pais tsev na. Cov nraug ev pob kws os, kuj sab kawg thiab. Thaum ua ces haj yam sab. Ib peb ua ces koj ntais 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 laiv ib kawg ces ev, ces deb dhau ces ntais ua ib pawg, ces ntais ces yuav tsaus ntuj ces ev los mus ntim rau hauv txhab. Tsis ev tsis tag ces mob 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 ev, ev tag ces mam li pw tsam ib pliag ntuj los nag ces pob kws tuaj pw. Tab thaum ib peb ua tseem ib lus 900 thiaj tau ntau ib phav na. Nim no lawv ib lus 400 liam na ha. Laib ntau tiag. Yog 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 yog, niag hlub no. Kuv niag phooj ywg. Pem peem laj. Lub neej ua teb ces yeej khwv li no xwb os lawv. Yog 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 yog, nyuam qhuav ev ob hnab no xwb, twb tsis tau pa yuav cas. Sab kawg nkaus. Ev kiag ib hnab no, hu zoo yam koj ntxeev na. Txhob kov, ib pliag kuv ntog. Peb, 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 ev kuv. Ces peb ev cov hnab tsaj ntsuab no, cov no tseem loj no cov hnab tsaj dawb puag ta yom. Sab tiag. Cov no tseem hnyav zog sab tiag, lawv pais ua su ces kuv tus hlub ev ces tau nyob na haj yam ev cov loj. Sab sab, puas sab hlub? Sab, koj tsuag tsuag, koj tseem muaj zog, koj sab ceg raws khov. Ntawd los kuv na, kuv mas qhia ncaj tias yog leej twg yuav mus ev khoom no ces kuj tau thiab. Sab dag xwb, sab dag xwb, peb cov no ces tsis zoo li thaum ub, thaum ub mas ua ua mas kuj muaj zog tab sis zaum no nyob nyob tsis ua ces tsis muaj zog. Peb twb ev tav no ces tav su ces peb tuaj noj su, hnub no ces zoo tshaj plaws tsis tham kuab lawm, ces tsis tshua sab ces tav su ces peb kuj mus noj su na, nrog peb mus noj su ua ke os. Noj su tag peb rov qab mus ev na. Kuv rau ia tsuag kawg lawm. Los nyob no qos quav ncaug lawm. Zaub ia os, zaub nceb sib xyaw. Ntxim qab tshaj plaws na, los toj siab ces ua teb ces noj li no xwb os. Noj li no mas thiaj li tham mab xaj tiag tiag os. Ces lawv muaj ib co txiv qaub ntxim qab no thiab. Ntsuj yog kub txob no mas yog tshav kub mas haj yam qab, nyob tej teb no tham mab xaj tiag. Tsis maj mam nqhis, xav rov quav nris xwb. Neb tsis tuaj txog nram dej neb tsis tua cav cab tuaj ces tuaj tshab tim no mam tiv cav thiab. Nrog peb noj su cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, noj mov ntawm tej hav pob kws no mas tsis yuav qab heev. Tam sim no ces twb tuaj nrog lawv ev pob kws ib hnub no ces twb tag thiab na, ces kuv tus phooj ywg wb yuav pais los, wb yuav mus tsam ib pliag ces tsaus ntuj thiab deb deb thiab kev phem phem ces kuv tus phooj ywg wb yuav pais na. Pob kws lawv daj vog tej no xwb os. Ua tsaug cov me phooj ywg sawv daws cov saib wb os. Tuaj ev pob kws ib hnub no ces wb mus tsev lawm na, es mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm os.